Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Nurse Connie ni Ivory, kat idinapigsan ni Connie, insingasing na ngagsursuro ngagdait iti gowns. Daras met anak kasursuro, iti sabali a bangir, sinungbatan ni Lara ni Conrad, kat plano dan ti agkalaysa iti mabiit. Iti panaglabas ti panawan, nalaingan nga agdait iti gowns ni Ivory. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauwan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasing patmat. No impatugaw mo di takrib na, makatrabaho kan. Saan nariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kasla ko kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan ada impabulod na ang makina nga aramatag. Sayang di paglakwak ko may anak na yung Ivory. Kuna na nga umay nanto alaan tinabati ang gamit na. Nga maging gaita. Awan matan. Ay, salamat ti masabat ko. Ayan nga iti ilakom kanyak nga ubing. Napurna naman di ilakom ko ma. Kunam nga da mabiit nga agpas nga yung ayan na nga. Nagpas nga yan. Yung jak na ala, ta adda ng bantaya polis. Mangirimedyo kay ti ubing, tada nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan. Wana. Oray makapagnan, basta adda. Alangaron. Tanod na makita ko dita magmag na. Ala ikon. Wana. Adama day taagas nga aramatam tapno makaturog. Kat saan nga agriri, wano agpaarayan. Nagmayatan, adda nalakok agawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gown da ditoy. Ivory, adumat gayam ti in-display a gowns. Da kayo matgayam, ma'am. Imbag man ta nakapasyar kayo dito butik. Amo, ma'am, adda nalakok agawn. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan nyo ka ni baby. Inton ada kano okasyon dita asidag a pagadalan, dito'y da kano nga umay agrent, ma'am. Nagsaya aten. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agawn. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo, tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik, adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang tigayom mo. Malugi tayo matan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Nukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo kasta kade. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali ang makaanos, nga umay dito'y, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Datayo pa iti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog, tawan kat nga rod mangawit, no saan adda tayo. Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Adda ka din napatag nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produkto yo. Adda. Ngam, apay ngay naglakamot tam tigatang dayjay Sir Conrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Taintag sapul iti bayar.
Mayat nga agpaiso day taan na panunot mo. No day jay laeng Sir Conrad ti Bayer. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laeng ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti Bayer. Kapilitan Tapno makasarak ta iti sabali a Bayer. Asaan laeng ani Sir Conrad. Kanayon ka makumikom iti negosyo. Tapno makasapol ak iti dakkalagatan, pare ti kalaysata. Masapol nga imbitaran ta amin na gayam ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalaysa. Kayat ko at ti kalaysata ti kangaydan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulon ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di amay mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol saan nga asi-asi ti kalaysata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalaysa. Lara, italaang agkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalaysakan? At damot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manuntitawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit di tinakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang mata, amamok ka di ti agbalin nga asawa? Diyak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaruan. Kumusta nga itinapanan niyo kan ni Zia? Adda nakita mi a Bayer. Ngam kasi iti sigod. Datayo ti mangibaba iti produkto tayo. Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. One, linuko na tayo dayjay a Sir Conrad. Saan kanumot abim mabati presyo no dikat ni mato? Ni mato te presyo, kunam? Day tatipod no. Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibagak. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser di tababa. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya, rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbagman ta nagranata dito health center. Adda nalipatak ngayon padamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idinag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ijay ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka no nakasalawkan kwa na ijay kalsada. Kat inalada akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinang tulong kan kwa na anapan iji ospital, ma'am. Pimanaw iti day dya nagbalin nga amo na. Takayat ka no dya amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso a pimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan kalipay, tinaalam nga ubing. Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakadwa na iti ubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga agmaymaysa. Nagkapoy kan. Nagaduadala na pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawak, ngam adon ti putot ko. No kasta,
Italaeng amang ikalaysa kay ti balasang. Wana, maawis amin nga amamok. Tapnong may matangan dati kinangayod ti kalaysak. Sa dino kali, ti pakaangayan ti kalaysa. Iti kadakila na simbahan. Iti kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang no makadanon dito ayan tayo ti kalsada. Lakit di Saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpati dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito eh. Uray siya. Ay, sapay ko mata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita na met ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rod Kat saan siguro unay amabayag nga aramiden dati kalsada nga agturong dito oy. Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buungan aboy buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer kan bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto, ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, kunam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadayet mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Ti kahit ko, kat jay orel agmulagat dagiti makakita. Kat, tikawas mo to. Ipadait na kadimat? Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige. Mangkita akto pa itibado dagiti abay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sa kamay ti kalaysata. Babayag ka kadi iti papanam? Saan mahed? Nakakompromiso ak namin. Anda panak a businessman, akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ando pa'y. Maamwam to, noan niya dagitay. Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ijay matsigod abalayo ti address. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadait iti gown mo. Tapno mom, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga rod, ma'am. Kaya't ko matamakita ni Ivory kan ti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadagiti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito'y ti ungor ti bulldozer. Madlawon nga asidagda. Ay, manu atawen asigsig-an tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon ditoy. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito'y. Addamot laengen pag naantipasagad as sumangat ken sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iswa kabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maaddaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag Tawan pa'y mat makaamong agmaneho. Ngam itataddanton kalsada, amangan no adu ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadom ni Ma'am Connie? When, Ivory? Kitaak man dagiti dinait mo. Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka, no? Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadaitak iti wedding gown.
Agpiliak iti aramato matela. Sige, ipakitak amin kan kadagiti designs. Tagpili ka no anya ti design akayat mo. Kitaak man nga ron, dagiti designs mo. Aday, ma'am. Wow! Nagpipintas mo din dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No dinak binalakadan nga agsursuro nga agdait ije shop na. Jack na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Adapayan kadwa na atang tangdanan na nga agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti paisuro nga narigat da makasursuro. Nalaka ka din nga isuro ni Ivory, ma'am. Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adun ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwan mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang, wano agorder kan kuana iti gown. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta o alawas ang napuluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.